Ja, Inatsisartuni angallannermi ataatsimiititaliami siulittaasoq Anders Olsen Siumumeersoq tamassa. Qujan. Siullermik tassa ilinniartorpassuit juullisiorarnissaminnut aarleripput, ilumut aallassanerlutik naluaat. Sooq ukiup tulliani angallannissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut, suli isumaqatigiissutigineqanngila? Tassa siullermik erseqqissaatigissavara una kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissap suliarineqarnera taanna Naalakkersuisut suliarivaat. Aamma taama kingusitsigisukkut suliarineqarnera soorunami kipiluttunarpoq. Aamma kisianni taanna peqquteqarpoq. Suna peqqutaagami? Tassa uani ilisimasatsitut aamma uani upernaaq manna ukioq mannamut aningaasanut inatsisissaq upernaaq manna aatsaat Inatsisartuni suliarineqarpoq. Taannalu aamma attuumassuteqaqqinnaarpoq soorunami angallannerup iluani aningaasaliissutissanik ukioq manna ukiuni tulliuttuni aamma atuuttussanik taanna soorunami sulinermut eqquinerlussimavoq. Taamaattumik kingusinaarmat manna, kisianni Anders pisimalluni. Olsen, ukiut tamaasa, tassa ukiut tamangajaasa aamma taamanna pisoqartarpoq, ilaatigut kingusinaarlutik isumaqatigiissusiorniartuartarpoq. Siunissami tassa taamaattuaannassava? Tassa neriuutit annerpaartaat tassa oqarsinnaalluta immaqa naggammik immaqa taamatut kingusitsigisukkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat suliarineqarneri taamatut inisseqqapput. Pissutigalugu naalakkersuinikkut siunniussat angallannerup iluani ukuummata ukiuni amerlasuunut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit inissillugit taamatut inuiaqatigiinni pitsaanerpaanissaat taanna qularnaarniarlugu taamatut siunertaqarneq aallaavinngornikuuvoq, taassumalu piviusunngornissaa aappaaguaguminngaanniit taanna naatsorsuutigineqarpoq naalakkersuinikkut. Taassumalu aamma pitsaasumik kinguneqarnissaa inuiaqatigiinni taanna isumaqarpugut isumalluarnartuusoq. Aap, Anders Olsen, tassa ukiortaarnissaanut qaammatialuinnanngorput. Maannakkumut tassa ukiup tullianimut isumaqatigiissutissaq qanoq isikkoqassava? Tassami paasitinneqarnerput aallaavigalugu maannakkut killiffik imaappoq ukiumut ataatsimik kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqaqqinnissaq taanna aalajangiunneqarpoq. Taanna soorunami 2009 kingorna sivitsuilaaqattaarnera taakku pisarsimapput, ila oqaluttuarisaanik kingumut qivialaassagutsigit. Taanna aamma maannakkut pisussanngorpoq. Kisianni uani taamatut pisussanngornera aatsaat pissutai tassani taakkartereeriarlugit isumaqarpunga uani imaattoq. Ukiuni amerlasuunut isumaqatigiissusiornissanut imaluunniit ukiuni taasaqanngikkaluarluta imatut eqqarsaatigalugu inuiaqatigiinnut allanngorarpallaanngitsumik kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiorsinnaaneq taanna siunniunneqarpoq, aappaagu Naalakkersuisut neriorsuutigaat aappaagu aasakkut isumaqatiginninniarnerat naammassissallugit. Aappi Anders Olsen, tassa naatsukullammik ukua angalaniartut ukiortaaminngaanniit angalarusuttut ernumassutissaqanngillat? Tassami paasisinnaavakka soorunami uanga nammineq inuttut isumaga malillugu ernummateqarmata. Soorunami kipiluttunarpoq. Qaammatit marluk oqarnitsitut ila kiserngoruppput januaarinngornissaanut. Anders Olsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigit. Qujan.